إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долчу хьадисангахьа долу маьӀнаш хьадолуш вахьдолуш дара вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اجتنبوا السبع الموبقات», стаг хӀаллаквеш, дакъаза воккхуш долчу цхьа ворхӀ къадарах ларлолаш, и къа ма делаш боху. Стаг дакъаза воккхуш, боккха боху бу иза дакъаза воккху бохург. Иштта муьлш дара аьлча, цхьа дерш дийцира вай, الشرك بالله, уггар коьртехь дерг иза Делаца ширк дар дара. АллахӀ Дала доккхачу, жимачу эцу ширках лардойла вай. АллахӀ Дала хьакъ ма-дду ша цхьаъ винчарах дойла вай, цӀенна Ӏибадат шена цхьаьна динчарах дойла вай. Эттехь вай нагахь санна дӀадоьлхахь, вайгара гӀалаташ дийлахь а, тӀаккха вай ялсамане чу гӀур долуш ду шуна, сийлахьчу АллахӀ Дала и гӀу тӀаккха ша цхьаъ винчарах дойла вай. Цу тӀехь хьахийра вай, ас-сихьр хьахийра вай, бозбанчалла лелаярий, иза бозбанчалла лелош долу болуш бу нахана тӀеэхарий, моццул боккха боху бу иза, моццул ирча боху бу иза. И сихьр лелош долу болуш болу нах, со-м дарбанаш лелош бен вацара, я со-м дарбанаш бен лелош яцара бохуша, и цхьа белхаш вовшах бетташ, и нахана бозбанчаллаш лелош, нехан доьзалш бохош, цхьанна воьзийша, вукхунна ца воьзийша, иза гӀуллакх доцурш лелоша, и Дела реза воцу, Дела оьгӀазло шайна тӀейоьдуш хилла боьха белхаш лелабар, иза моццул боккха боху бу, эцунах лаьцна вай дийцина. Цу тӀехь тӀаьххьара вай хьахийра, бусалба вежарий, бакъо йоцуш дегӀ дер, стаг вер. Бакъо йоцуш и стаг вер, иза моццула доккха къа ду, АллахӀан гергахь моццул ирча къа ду а, цунах лаьцна масийтта хутбангахь къамел дира вай. Тахана кхин цхьа къа билгалдоккху вай, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу дагардина хӀун ду ворхӀ къа, доьалгӀа къа ду хьуна, أكل الربا, риба лелаяр, риба яар. Тахана бусалба нахана баш доккха хӀума а ца хеташ, эццигара цхьа процент даьккхира сан, эццигара кредит ийцира сан бохуша, вай наха чӀогӀа цхьа дайдина хила долуш долу доккха къа билгалдоккху вай. Дуй иза аьлча, инзаре ирча доккха къа ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай риба лелаярх, риба дӀаяларх, риба яарх, эцунна хьакхаваларх, цунна уллехь теш хӀоттарх АллахӀ Дала Ӏалашдойла. Иштта дисина долу къинош билгалдохуш, وأكل مال اليتيم, боберийн хьакъ даар дара иза, тӀаьхьа вай билгалдийр ду. والتولي يوم الزحف, бусалба кестий а, тӀеманна шайн кечам бина болуш, эццахь кхеравелла бусалба нах тесбитина вадар, цунах лаьцна а вай эр ду. وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات, шаьш цӀена болуш, оьзда а болуш хила болуш болу зударий, царна тӀехь харц цӀе а кхоьллина а, царна тӀехь бухӀтан дар а, иза вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагардина а, иштта къинош ду. Хьадиса, иншааллахӀ, кху тӀаьххьара хьадис дийцина чекхдевллачу хенахь, дог догӀу ас массарна а хьадис дагахь Ӏамаре. Иштта тахана эцу рибах лаьцна дуьйцу вай, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь чӀогӀа хьаха а дина иза, вайн чӀогӀа цунах кхерам а белла. Дала Къуръан чохь боху: «الذين يأكلون الربا», и риба юуш берш. Эцу процентах дерг а дууш, цунах молуш, цуьнца бахар Ӏарадина, тӀаккха лелаш берш. «لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس». Кхана догӀучу къематдийнахь, хьалагӀиттинчу хенахь, дуьнен чохь и риба лелийна хила болуш болу нах, уьш муха гуьттур бу боху? Уьш дуьнен чохь цхьа шайтӀанаш, жинаш галваьккхина хила волуш стаг муха хир вара? Цхьа Ӏада а вина, цхьа шига дӀадуьйцуш хилар, кхета а ца кхеташ, цхьа Ӏадин бӀаьргаш къаьрзина, ша хӀун леладо а ца хууш, цхьа воьхна, эцу хьолехь гӀаттор ву Дала иза. Эцу хьолехь гӀаттор ву Дала иза кхана догӀучу къематдийнахь. ХӀунда цара дуьнен чохь шаьш лелош хила йолуш риба, йохк-эсал цхьаъ яра, йохк-эсал санна хӀума ду шаьш лелийнарг бохуш, шаьш шайна хьараме хила йолуш иза рибах шайна некъаш а беш, цхьацца хӀилланаш а лелош, цхьаццана, тӀаккха кхин цӀераш а тохкуш, тӀаккха риба цара лелаяр бахьана долуш, и риба уьш хьакхабалар бахьана долуш, сийсаз болуш, эшна болуш, кхана догӀучу къематдийнахь уьш гӀиттор бу уьш. Ткъа АллахӀ Дала боху: «وأحل الله البيع», йохк-эсал лелаяр ша хьанал дина шуна, вай йохк-эсал лелаяр, шайн ма тов, «وحرم الربا», риба хьарам йо ша боху. Риба хьарам йо ша. Хьан хьехам хьан бекъа вайн тӀаккха. Бусалба нахана хьакхеча хьарам ю риба лелаяр. Йохк-эсал лелаяр мегаш ду, дика а ду, цуьнан царна хьанна ризкъ а даьккхина, тӀаккха иза деза а ду, амма риба хьарам хилар. «فمن جاءه موعظة من ربه», ткъа хӀара хьехар шега хьакхаьчнарг мила валахь, хӀара хьехар, и хьарам хилар шега кхаччалц и риба лелийнехь-м Дала гечдийр ду цунна. Амма и хьарам юй хиъна, Делера и хьарам хилар шен хазаре а деана, и хьехам шега кхаьчнехь, «فانتهى», Дала хьарам дина хилча, со хӀун дика леха валар, хӀокхунна со кехат деккха, хӀо даьхнех, хӀо эчиг, хӀо бахамех, аьлла, Дала хьарам динчух вухакхеттарг мила валахь, риба Ӏаддитина, цунна хьайолу сом, цара тӀедала дезаш дерг массарна Ӏаддитина, и цунна шега дерг дӀа а делла, оцу балхах цӀанвелларг мила валахь, «فله ما سلف», оцу риба юхаваьллехь тӀаккха. ДӀаделла ахчанаш ма ду, нахе риба дӀаделла. Под процент дӀаделла ахчанаш ма ду. О, хӀун де? «فله ما سلف», бакъ да. Ша дӀаделларг хьаэца нах хӀаллакбийта. ТӀедала дезаш хила долуш долу Ӏаддити, дӀаделларг хьаэций, Ӏад Ӏеха вухавала боху. «وأمره إلى الله», тӀаккха юхаваьлча, тӀаккха цуьнан боху Делехь боху. Дала шен лаахь гечдийр ду цунна, Дала шен лаахь цунах, цо динчух жоп йогӀур ду цуьнга. «ومن عاد», тӀаккха а, и хьарам дуй хуушехь, и хьарам хилар, и хьехам шена хезнашехь, тӀаккха а, оцу риба юхавезнарг мила валахь, кхидӀа а и риба лелош верг, «فأولئك أصحاب النار». Уьш жоьжахатин дай бу уьш. Аллаху акбар. Кхин хӀун кхерам бала беза риба лелочохь? Уьш жоьжахатин дай ма бу хьуна, «هم فيها خالدون», даиманна хир ма бу уьш. Боккха бохам бу иза. Боккха бохам бу иза. Кхечу аятангахь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اتقوا الله», АллахӀах кхера, АллахӀ Дала боху, шех кхера, «وذروا ما بقي من الربا», оцу рибах шайн хьаяла езаш хила йолуш йолу хӀума Ӏадда а йита, оцу рибах юха а довла, «إن كنتم مؤمنين», нагахь санна шаьш ийман диллина далахь. Хьо ийман диллина валахь, оцу рибах юхавала боху хьоьга АллахӀ Дала. Хьо ийман диллина валахь. Хьо ша цхьаъ винчарах хьо валахь, хьо муъминашах валахь, юхавала оцу рибах. «فإن لم تفعلوا», уггар боккха кхерам. ХӀара санна боккха кхерам цхьана а меттехь бала а беллий те Къуръан чохь? Уггар боккха кхерам, ладогӀалаш. Нагахь санна оцу рибах хьо юха ца валахь, нагахь санна оцу рибах хьо юха ца валахь, «فأذنوا بحرب من الله ورسوله». ДӀакхайкхабо ша хьоьгара тӀом. ДӀахаийла хьуна шегара а, шен элчанегара а тӀом дӀахаийла хьуна боху Дала. Дала тӀом кхайкхийна-кх оцу рибах юха ца волчу. ХӀара хьенан къамел ду? Къуръан ду. Къуръан чуьра аяташ ду ас хьадаьлларш. «فأذنوا بحرب من الله ورسوله». Шегара а боху АллахӀ Дала, шен элчанегара а тӀом дӀакхайкхабо ша. Аллаху акбар. Кхин хьехам оьшуш бац ткъа цунах юхавала. АллахӀа тавфикъ лойла вайн, цунах АллахӀ Дала лардойла вай. Цкъа а цхьанне а, цкъа а цхьанне а тӀаьхьалонгахь беркат хилла дац оцу рибах хьакхаваларехь. Цкъа а цхьанне а тӀаьхьалон беркат хилла яц. Да, юьхьа Дала хьеха а валийтина, кара хӀума а еана, цхьацца хӀума хахка а хаьхкина, васса а вескина, хьере а ваьлла, ела а лелла, ткъа тӀаьхьа Дала юьхьӀаьржа а хӀоттийна. Цундела Дала тӀом кхайкхинчун хӀун беркат хир ду кху дуьнен чохь? АллахӀ Дала ша тӀом кхайкхабо бохучун хӀун беркат хир ду кху дуьнен чохь, а? Цундела чӀогӀа вай лардала дезаш ирча доккха ду иза. АллахӀ Дала Ӏалаш а дойла вай цунах. Делан элча, АллахӀан гергахь, и АллахӀан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел веза вара хаьа ма хаьа. Оцу Делан халкъах, оцу Мухьаммадал веза мила ву дийцина шуна? Цхьа а вац. Оцу Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хила долуш долу доӀан Дала жоп ца ло. Цуьнан доӀан Дала жоп ца ло. Ваде, АллахӀан уггар дукха везаш волу Хьабибуллах ма ву иза. АллахӀан дукха везаш верг ма ву иза. Оцу Делан элчано хӀун боху хьовсийша? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لعن رسول الله», Делан элчано, Делан халкъах уггар веза хила волуш волу элчано, неӀалт элира хьуна, неӀалт элира хьуна боху, хӀун ду, кӀезиг хӀума дац иза. Вайна атта алара, Делан неӀалт хила хьуна, Делан неӀалт хила хьуна. Вай хьалха хьехар а дина иза, мегаш дац иза. Хьайбанна неӀалт кхайкхо мегаш ца хилча, адамна муха мегар ду неӀалт кхайкхо? Дала къинхетам ма бойла хьо. Дала жоьжахатен чу вагавойла хьо. Дала цкъа ялсаманен чу ма вогӀуьйтойла хьо. Дала цкъа шен къинхетам ма бойла хьо цкъа боху. Делан неӀалт хуьлу хьуна боху, боккха боху бу иза. Цхьаболчара шайн доьзалшна а олу иза. СубхьаналлахӀ. СубхьаналлахӀ. Аса, ахьа, вайна хила долуш долу доӀа мича гӀур ду хаац. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хила долуш долу доӀа мича кхочур ду ма хаьа вайна. Делан элчано боху, неӀалт элира Делан элчано. Акила риба, акила рибана, акила риба мила ву? Цхьаьнгара под процент ахча а даьккхина, оцунах шен рицкъ дина и дууш верг ву. Акила риба. Я цхьаьнгара кредит даьккхина, и кредит дууш верг ву. Дууш верг аьллачу хенахь амма, дукха долчу хьолахь юуш молуш долу дела хьахийна хиларх, цу юкъа хӀун догӀур ду хьуна аьлча, цу юкъа догӀур ду хьуна, ахь хоттуш эцна хила йолуш йолу хӀума, ахь хьайна кӀел тосу эцна хила йолуш йолу мотт-гӀайба а, я муьлхха хӀусам хуьлийла иза, я бедар хуьлийла иза, муьлхха хӀума а оцу юкъа йогӀур йолуш ю хьуна, хьуна дуьнен чохь ахь оьцуш хила йолуш йолу. Юуш ерг аларх, муьлхха хӀуманца а ахьа цхьаьнгара под процент хӀума а яьккхина, и дууш хьо волахь, цуьнах пайда оьцуш хьо волахь, хьуна дӀахаа лаьий, эцу риба, эцу процента ахча а даьккхина, хьо машен тӀе а хаьхкина воьдуш хьуна дӀахаа лаьий, хьо Делан элчан неӀалт кӀелахь хехкалуш вуй хаа лаьий, диччул тӀе. Масала, боккха боху бу иза. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна ша цхьаьна кхерчича, я цхьаьна кхана яхьа а тоьхна, шен тӀе машен а тоьхна, ша цхьаьна лазийча, юха больнице раз волий, Дала суна хӀунда дина те олий, юха тӀаккха дӀахуьйту. Дала тӀом ма кхайкхина хьоьца. АллахӀ Дала тӀом кхайкхина ма вара хьо. Цундела Делаца ма къийса. Делаца вайн къийсалур дац, вайн дика бохкур бац Делаца къийсахь. Далла муьтӀахь хила дезаш ду вай. Цундела акилар риба хьалхарниг, Делан элчано неӀалт аьлларг ву хьуна, акилур риба. Риба, процент ахча а даьккхина, и ахчах дууш, молуш, тӀеюхуш, оьцуш, гӀишлонаш еш, машенаш хӀоттош верг ву акилур риба. Ва муъкилаху мила ву? ШолгӀа неӀалт хьахийнарг элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муъкил мила ву хьуна аьлча, иза дер ву, и под процент и ахча цхьаьнгара дала а делла, и цо цхьа бутт тӀехь мел тотту хаза а кхеташ, воккха а вуьйш, цуьнга ахча а делла, цхьаьна раз ваьлла хьаьш верг ву. Муъкил и ву. Тахана вайн юкъахь муъкилунаш буй хьаьш. Дала шайца тӀом кхайкхина муъкилунаш бу вайн юкъахь. И нахе под процент ахчанаш делла, вари, цхьанне хаа йиш йолуш дац, хьуна хьоьга аса под процент ахча деллий бохуш. И ахчанаш ло Дала юха уьш гучу боху вайна. Уьш мича бу хаьа, муьлш бу хаьа. Под процент ахча дӀа а делла, цхьана нахе дуккха а латадойтуша, тӀаккха цунах шена рицкъа а дина, охьа а хиъна, Ӏаш хила волуш волу стаг муъкил ву, иза Делан элчан неӀалт кӀелахь ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гой шуна, хьаэца а мегар дац, дӀадала а мегар дац. Билгалдерий? Ва шахӀидайхи. Тхуна гаранташ беза, тешнаш беза олий, ва вало, цхьа шиъ свидетель дӀахӀотто-кх ахь. И ши свидетель а Делан неӀалт кӀелахь ву боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И теш хӀоьттина веана хила волуш ву. И шиъ а Делан неӀалт кӀелахь ма ву хьуна. Ва катибаху, юха цаьршинна юкъахь и договор деш, и барт беш, и дӀаяздо веана, шен къоламца и дӀаяздош верг а, иза а, эца Делан неӀалт кӀелахь ма ву хьуна. Ша берриш цхьатерра кхалла тош ма бу хьуна уьш, ша берриш Делан неӀалт кӀелахь ма бу хьуна уьш, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен неӀалт хьахийна царна. Бух болуш, шен тӀетовжа йиш йолуш хьадис ду шуна. Цундела, кхечу хьадисангахь и риба ша муццул дуккха а ду. Ар-риба 73 баба. 73 декъе ду аьлла и риба. 73 декъе ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царах уггара, оцу дерриге даккхий къиношех ду иза, царах уггар лахара къа долуш дерг, иза ду хьуна стаг шен ненаца оьхьазвалар санна доккха ду хьуна аьлла. Стаг шен ненаца оьхьазвалар моццул доккха. Уггар лахара къа и ду шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дирхьамун рибан, оцу риба хьадаьккхина хила долуш долу цхьа шай, цхьа дирхьам, яъкулуху ражул ва хӀува яӀламу, ша и риба шена хьараме хуушехь, оцу процентах даьккхина хила долуш долу цхьа шай диънарг мила валахь, и цо латийна хила долуш долу къа, أشد عند الله, АллахӀан гергахь тӀех ирча ма ду хьуна иза, من 36 زنية, 36 зина дар елла боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. 36 зина дар елла доккха ма ду иза. Цхьа дирхӀам, цу тӀе цхьа шай ахьа даар. Муха хеташ ду хьуна иза? Муха оьцур ду? Муха лелор ду? Муха дӀалур ду? СубхьаналлахӀ. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, декъа дийцина хила долуш долу цхьа хьадисангахь боху, иштта шиъ малик деана, шина малико вигира ша боху, и цхьа жоьжахатен чохь болуш болу нах, ялсаманен чохь болуш болу нах гойтуш, иштта вигира иза. Оцу вигчу хенахь, цигахь дуккха хӀуманаш гайтина цунна. Царна гайтинчух цхьаъ ду хьуна, цхьа татол дара боху, доккха татол дара, охьадогӀуш татол дара. И татол дерриге а хи долуш дац и татол. Доккха татол ду, доккха река ду иза. Ша дерриге цӀий ду. Муха хеташ ду? Дерриге цӀий ду оцу чохь. Хи да дац, хин метта цӀий ду. Оцу чохь цхьа стаг вара боху, нека деш, оцу хи чу ца ваха гӀерташ къахьоьгуш, тӀаккха оцу йисте, оцу берта йисте хьавагӀара иза, и хьа ма веънехь, оцу бертехь и хьавеъначу бухахь стаг хилар боху, даккхий тӀулгаш а етташ, охьахиъна Ӏаш. И хьа ма веъна, иза хьалавала гӀоьртира иза, бӀаьрзавелла ма ву иза, боьха чохь ма ву иза. Чу ваха ма ца лаьа цунна. Хьалавала и гӀоьртинчу хенахь, цо и бага гӀатта а йой, и шен тӀулгаш дӀахьа а дой, цхьа боккха тӀулг бага боллара цунна. Юха и тӀулг оьций, деа агӀор болу берриге дӀавоьдура иза боху, деа берриге йисте, хьалавала гӀерта иза. Юха деа агӀор, юха и стаг эццахь хилар хьуна, юха а и тӀулг, кхин тӀулг бага а боллий, юха а дехьа валийта, иштта оцу хи чуьра хьала ца валуьйтуш, и бага тӀулгаш духкуш, иштта цхьа къизалла латтош, цхьа йоккхачу боьхачу меттехь, оцу боьха цӀийх долуш долу, оцу боьха хи чохь, цхьа боккха баланехь цхьа стаг вайра шена боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хаьттира боху, хӀара мила ву аьлла. ХӀара риба лелийна ву элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу риба лелаярх, цуьнан боьхаллех а дийца чоттара дуккха а ду, дуккха а хьадисаш даьхна, дуккха а къамелаш даьхна, цундела вайна коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, и риба хьаэцар, и риба дӀаялар, цигахь теш хӀоттар, тӀаккха и дӀаязар, эцу белхаш цхьана а агӀор хьакхавала мегаш ца хилар, цуьнан хьакхавеллачунна Делан Элчан неӀалт хуьлуш хилар, ткъа неӀалт бохург Дала шен къинхетамах гена ваккхийла бохург ду, цундела и билгалдолу-кх вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу рибах Ӏалаш дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша реза воцу оцу даккхийчу къиношах лардойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.